ما اعرف هسه الشاشة واضحة مالكم؟ اي دكتور، واضح. Okay. Health and illness related behavior، اللي هي المحاضرة الأولى مع الأسبوع الثالث أو الأسبوع الثاني، العفو. هنا هذا ملخص لل theory اللي هن أخذناهن في تلك المحاضرة، اللي هي theory that affect health and illness related behavior. شنو الأشياء اللي تغير، ال theory اللي تغير، اللي على أساسها أفهم إنه الشخص راح يغير ال behavior مالته toward illness معين أو toward health and to be healthy. Theory اللي عندنا هي learning theory، اللي بيها three theories: classical conditioning، operant conditioning and social learning theory. Cognitive and social cognitive model اللي بي two theory: health belief model and theory of reasoned action planned behavior. واخيرا stage of change model، trans theoretical model، وهذا اكثر شيء احنا نستخدمه بالاشخاص اللي عندهم dependence، يعني عندهم addiction. نجي classical conditioning، مثل ما نعرف انه هو pairing of conditioned stimuli with unconditioned stimuli to reach the final result، انه conditioned stimuli lead to conditioned response. وهنا unconditioned stimuli هو ال food، unconditioned response هو salivation. من ربطنا ويا ال bell، جرس، اعطانا انه bell and food يعطينا salivation، وراها ال bell واحدة راح يعطينا salivation. فهنا صار conditioned stimuli، conditioned response، بمعنى انه احيانا انه هواي من ال behavior مالتنا يرتبط بهذا الارتباط، انه I am relaxed and smoke، so pair the smoking with relaxation، so I want to break down this cycle to return to the normal behavior. Operant conditioning، هنا مبدأ الإثابة والعقاب، وهنا عندنا ثلاث نقاط، عندنا positive reinforcement اللي هو تنطي إثابة معينة، عندنا negative reinforcement إنه من يسوي له شغلة زينة تزال عنه negative consequences، وعندنا punishment، من يسوي شغلة مو زينة راح يعاقب عليها. أيضا هاي تفيدنا إنه how to shape the behavior of the person and how to break down the cycle of this behavior. يعني من أنا أريد فد يعني فد إنه أمنع فد behavior معين، أكيد راح أسوي فد punishment معين مرتبط مع هذا ال behavior على مود تنكسر هذا ال cycle. وإذا أريد أسوي enhancement لهذا ال behavior راح أسوي positive or negative reinforcement حتى أشجع هذا ال behavior. Social learning theory اللي هو learning by observation. People motivated to perform behavior if that are valued expectancy، يعني انه ال behavior هذا valued، له قيمة، او اذا كان هذا ال behavior انا بداخلي عندي belief that they can enact self efficacy، يعني اذا كان ال behavior valued، له قيمة بالنسبة لي، وبنفس الوقت اذا انا عندي belief بداخلي انه انا اقدر اسوي، هنا راح تتحقق موضوع ال social learning. Social learning اللي هو اكثر مثال عليه هو ال modeling، اللي هو التقليد. من اشوف مثلا شخص قدامي يساعد فد شخص اخر، انا يصير لي واهس انه اساعد. Social learning theory believe that person can carry out or control desired behavior إذا كان عنده locus of control. Health locus of control عندنا external و internal و powerful other. نيجي هسه لل social cognitive model، theory of reasoned action planned behavior. ليش هنا منتقلة هاي؟ العموم اكو طايرة عندنا شو اسمه. لا سمحوا لي. Cognitive model، cognition الإدراك والإيمان بالشيء. Cognitive model عندنا health belief model. Health belief model يعتمد على belief about health threat and belief about health related behavior. Belief about health threat then كلهن اثنيناتهن lead to action. انه lead to action to change behavior. Belief about health threat perceived susceptibility، ايش قد احتمالية انه انا اصاب، perceived severity، ايش قد الشدة اللي راح تصير عندي. Belief about health related behavior، انه السلوك مالتي اللي راح اسويه، belief مالتي toward this behavior. Perceived benefit، بفائدة انه هذا السلوك اللي راح اسويه لو لا. Perceived barrier، اكو معوقات انه تعيقني انه اسوي هذا السلوك او لا. لان كلهن lead to action. لكن هنا ما راح يدخل موضوع ال attitude ما راح يدخل موضوع ال attitude. لذلك اجت theory of reasoned action planned behavior اللي هي social cognitive model. هنا هي تعتمد هاي على ال attitude rather than the belief. Attitude to health have two parts. وهنا عندنا نقطتين. Belief about the outcome of behavior. إما أنا عندي قيمة لل outcome of behavior، للنتيجة النهائية، لذلك أنا أسوي. أو evaluate the component، أو عندي قيمة لمحتوى الشيء، لمحتوى العمل اللي أقوم به. يعني هسه هنا المثال كلش واضح. I eat fruit to keep me healthy. ليش أنا آكل فواكه؟ حتى أبقى بصحة جيدة. وأحيانا شخص يقول لك لا، طبعا هن اثنيناتهم كأنه يعني وجهان لعملة واحدة، يعني هن اثنيناتهم نفس الفكرة. أو أنه أنا أريد أحافظ على صحتي لذلك آكل فواكه. يعني إما أنا هدفي يعني أريد أحافظ على صحتي وبالتالي آكل فواكه، أو أنه أني آكل فواكه حتى أحافظ على صحتي. هي نفس الفكرة، بس يعني واحد كأنه جملة، واحد يجيها من البداية واحد يجيها من النهاية، كلها نفس الشيء، نفس هي هذا ال attitude. Theory of reasoned action planned behavior قلنا تعتمد على ال attitude toward behavior، social factor اللي affect اللي هي social norm، وال salient other. ذول اثنيناتهم يأثرون بال behavior وال attitude مالت الشخص. social norm اللي هي الاشياء ال common اللي موجودة بال social، يعني الاشياء الاعراف الاجتماعيه، خلينا نقول. salient other اللي هم friend، ال peer group، الاشخاص اللي هم قريبين من عندي، اللي ممكن ايضا يغيرون فكرتي وال attitude مالتي تجاه الاشياء. perceived control، لانه قد الشخص عنده attitude وعنده norms that lead to an intention to behave in a healthy way، but if he don't believe that he can do this behavior، اكيد ما راح يصير. Now belief about outcome، evaluate outcome، هذا المختصر مال ال theory. Normative belief، motivation to comply، individual control، barrier and facilities، all of these lead to attitude toward behavior. وهنا subjective norms و perceived control كلها lead to behavior intention or change of behavior. Stage of change، trans-theoretical model. هنا cognitive model اللي شفناها سابقا، all assume that each cognitive component of decision making for health occur in same time frame and parallel. يعني انه ال decision راح يكون ويا المعتقدات اللي عندنا كلهن راح يكون متوازيات في نفس الوقت في اتخاذ القرار. لكن هنا الفكرة من stage of change انه احنا نخلي الشخص يتحرك من stage الى stage اخر by our guidance to achieve the final result of behavior. وهنا احنا عندنا pre-contemplation stage اللي هو من الشخص يسوي هذا ال behavior و he don't worry about the consequence of behavior. Contemplation stage، contemplation من يبدي يفكر انه maybe there is a problem due to this behavior. Preparation، when he decide to change. Action، when he enter to a changing consequence. After that، maintenance from relapse، and then maybe he relapse. If he relapse and return to stage of change، راح يدخل وين عندنا؟ رأسا بمرحلة preparation. إذا نريد ندخله، لأن هذا هنا هو يفكر أنه قد هذه المشاكل اللي تصير هي بسبب ال behavior. هنا قرر أنه he should change، فإذا صار relapse وقرر أنه should change، رأسا يدخل بال preparation stage. Alcohol theory to practice. Impact of alcohol، 15 إلى 30% of male، female، urban area. Anyhow، about 25% of medical bed occupied by alcohol-related illness. 25% of liver disease due to alcohol-related. 25% of work accident due to alcohol-related behavior. Recommendation unit بالنسبة لل male not more than 21 per week، 3 to 4 per day. بالنسبة لل female not more than 14 per week، 2 to 3 per day. And every unit of alcohol equal to 80 gram of alcohol. Assessment، clinical interview، corroborative interview، medical notes، clinical examination، screening tools. وهنا screening tools هي أشبه بال questionnaire أو يعني هي questionnaire to assess، rapid assessment of every patient if he had alcohol dependence. Laboratory investigation نحتاجه لأنه مثل ما نعرف أنه. affect liver and blood component and others. The 4L complication of alcohol اللي related to liver, lover relationship, livelihood, employment, الشغل مالته, and law forensic. Transtheoretical model of change ايضا هنا راح تكون كلش مفيده، لانه اي dependence راح يكون يخدمنا بها transtheoretical model of change. Motivational enhancement او motivational interview هو نفس ال interview. ال interview شباب، احنا بال psychiatry ال interview يعني taking history صح لها interview، وكانه مقابله، هي اكثر مما هي taking history، يعني موضوع انه كانه هذا الشخص انت جاي تتعرف عليه اكثر من انه انت تاخذ منه معلومات to treat، فيصحوا لها interview. ف motivational enhancement by motivational interview هو احنا نفس ال interview، نفس ال taking history، لكن نستخدم به وسائل على مود نسوي له motivation، نحفزه انه to take decision to change. هاي الفكره مالتي، حتى ندخله بال stage of change. Aim to elicit series of response from client using cognitive technique which inform, improve understanding and clarify commitment. Recognition, acceptance of problem, expression of concern, commitment to change, practical way of achieving change اللي هي stage of change اللي مرت علينا سابقا. النقاط اللي بي feedback to client, relying information, not information, responsibility, stay with patient, advice, giving advice to enable clear considered response by client, menu، وهنا نعطي a lot of option for change to decide which is best for him. Empathy, showing empathy to this person, client, self-efficacy، هنا انه نشجعه ونقوي ثقته بنفسه على مود increase internal locus of control. Establish menu of option, establish rapport، يعني good doctor relation, patient relationship, raise the topic of concern، نركز على الاشياء المهمه، explore concerns، اهتماماتك، يعني توضح انه انت مهتم بهذا الشخص وتريد تساعده، assess motivation and confidence، لان هاي نقطه كلش مهمه، pros and cons of behavior، هنا راح يصير نقاش ما بين شنو اللي with and against this behavior, change strategy, review and summarizing، هاي after end of interview. Brief intervention, now single or number of intervention، هذا الموضوع ما له يعني خرجنا احنا عن موضوع ال motivational interview. هذا ايضا one of intervention اللي هو brief intervention، انه single or multiple intervention, rapid and brief to enhance change of behavior. Social behavior network therapy, now similar to motivational technique applied, key difference is use of significant other as a co-therapist. Significant other انه ندخل اشخاص ويانا اللي هم supportive لل patient، مثلا spouse, partner, close friend الى اخره. هاي خلصنا هسه المحاضرة الأولى، الأسبوع الثاني. هسه نجي لل compliance, adherence and concordance. أيضا هنا راح نركز على الأشياء المهمة. Compliance هو extent to which the patient comply، يطيع، إطاعة لل medical advice. Patient doing what they are told، أي شيء يقول medical services patient يسوي. Adherence لا، انه extent to which patient behavior coincide with medical advice، ايش قد ال behavior مالت ال patient راح يتماشى مع ال medical advice. هنا الفكرة انه نكون more patient centered، يعني انه ال patient هو يكون محور اتخاذ القرار، need for agreement، patient right to choose. ليش احنا نركز على هذا الموضوع ال non adherence؟ لانه اكو impact on patient health، اكو financial complication سواء على ال patient او سواء على ال medical services center. يعني هو من ما راح ياخذ علاج وراح يصير عنده a lot of complication ويوميا جاي للمستشفيات كذا، اكيد هذا راح يسوي impact على ال medical health services، راح ياثر عليهم هواي، ياخذ جهدهم وقتهم، وهو كان ممكن انه يحل الموضوع just by adherence to treatment. هنا عندنا ال measurement، شلون نسوي measurement لل adherence. وهنا اكيد اكو صعوبة كلش بالغة انه نسوي assessment لل measurement، لكن هنا عندنا direct و indirect measure. ال indirect measure كلهن ان ما بيهن يعني non invasive بالنسبة لل patient، وبنفس الوقت simple and cheap. self report بسرعة نحصلها، لكنه مو كلش واثقين، قد يقول لك المريض انه انا اخذ وهو ما ياخذ. second hand report from doctor او carer، انه الشخص اللي ينطيه العلاج، وهذا ايضا قد انه المريض ايضا قد ما ياخذه، يعني تعطيه اياه يخلي الحبايه بحلقة وراها من تدور وجهك هو راح يذبها، فايضا مو كلش معتمدة، مو كلش شو اسمه. Pills count، انه نحسب ورا مثلا نعطي شريط ب 10 حبايات او كذا، مثلا نجي ورا 5 ايام نشوف انه الشريط مثلا ايش قد ماخذ منه، شريط الحب او شريط الكبسول ماخذ منه خمس حبايات او خمس كبسولات، معناه okay هو متماشي مع ال time اللي احنا حاسبين فيها. لكن هذا ايضا مو دقيق، لانه قد انه هو يطلع الحبايه ويذبها وما راح نعرف عنها شيء. mechanical electronic measure نفس الفكرة، انه هو mechanical container كل ما ينفتح يعد، يعني يسوي counting. وهنا ايضا قد انه يفتح العلبة ويسدها دون انه ياخذ منها الحبايه او يبلعها. Direct measure، urine or blood test، وهنا هذا طبعا هذا most effective و direct ويعطينا نتيجة، بس ايضا هذا affected by metabolism، affected by interfere with other medication اذا كان الشخص ياخذ other medication، بنفس الوقت هو invasive and costly. Observation، اللي هو نخلي ال patient قدامنا ونبلع الحبايه ونظل نباوع الى ان يبلعها ونتاكد انه، وهذا ايضا لا يحتاج ايضا costly، لانه كنت تخلي شخص هو مرافق لهذا ال patient على مود نتاكد انه اخذ العلاج. Lilly's cognitive hypothesis model of compliance، يقول لي يقول انه حتى يصير عندنا compliance لازم عندنا يصير understanding، لازم ال patient يعرف سواء عن ال illness او عن ال medication، ولازم عنده good memory to remember، حتى ذني كلهن يؤدن الى self satisfaction، حتى يصير عنده satisfaction وبالتالي lead to compliance. زين، how to improve، implication of improving compliance، improving communication، simplify any information given to patient، use repetition، نعيد لأكثر من مرة، be specific، حدد للأشياء المهمة. فراي مثلا recency effect، إنه هاي تكون نخليها ببالنا إنه الأشياء اللي بالبداية تنحكي راح يتذكرها واللي تنحكي بالأخير راح يتذكرها. Written information and instruction، هنا هاي موضوع كلش مهم إنه تعطيه لل patient. Emphasize the importance of Compliance، نوضح له ليش انه مهم ال compliance. Follow up consultation with additional interview، نتابع الحالة باستمرار. هنا اكو a lot of criticism، انه سواء role of information to correct deficit، يعني اذا ال patient مجرد افتهم الموضوع مو بالضرورة انه راح يطبقه. Social context، psychological factor هو اللي بداخل ال patient. Treatment characteristic، اخذ الحبايه ونيمته هواي راح يرفض اخذ الحبايه، هواي امور تلعب دور بهذا الشيء. Social setting، medical consultation take place in، لان كلهن يؤدن لل self satisfaction، انه take place in social setting, not in isolation. Medical consultation, organizational setting, pleasant waiting room، مكان حلو، good link between inpatient, outpatient, personalized care, positive attitude الى اخره، اذا كلهن يخلن ال patient more satisfied. Social factor and social and familiar support، patient with little social support ما راح نتوقع من عنده راح يكون adhere. Individual psychological factor and adherence، شافوا انه الاشخاص اللي يعانون من depression هم 3 times more likely to be not adhere to treatment. Treatment factor and adhere، مثل ما قلنا characteristic مال ال treatment، سعر ال treatment، side effect مالته، ال schedule مالته. مثلا عادة يقول لك هذا ال treatment ينوخذ 4 مرات باليوم، عادة ما يصير adherence كامل، لانه كل احنا نسوي missing 1 or 2 doses. Administration of treatment، اذا كان سهل انه ينوخذ ايضا يصير adhere اعلى، واذا كان انه صعب بفد maneuver انه او preparation راح يكون كلش مزعج بالنسبة لل patient. وال consequence مثل ما حكينا. Doctor patient interaction and adhere، كل ما يكون patient doctor interaction او good rapport كل ما يكون good adherence. Patient belief، وهنا راح ندخل على cognitive model اللي هو patient perceived disease severity, perceived susceptibility to disease, benefit of treatment recommended, barrier to follow treatment، لأن كلهن أيضا يلعبن دور بال adherence to medication. Patient belief about illness, about risk and benefit of medication, alternative resources, conflict with other activities، يعني هذا من اخذه راح ياثر علي، مثلا اخذ دواء ينيمني، انا عندي دوام بعد ما اقدر اخذه، يعني حتى لو انا كل الاشياء اللي راح انا مؤمن بيهن وكون التزم به، لكن انا ما اقدر اخذه لانه مثلا عندي دوام، عندي واجب، عندي التزام الى اخره. وهنا هذا most common things انه patient often reject or actively modify treatment or advice based on their belief and priorities. يغير بكيفه حسب ما يشوفه هو مناسب بالنسبة له. Unintentional non-adherence، يعني patient ما إلى ذنب، يعني مو هو بقصد أنه ما يسوي adherence، arise from capacity and resource limitation that prevent patient from following treatment recommendation. Maybe individual, money, dexterity, and or aspect of their environment, problem of assessing prescription, competing demand, إلى آخره. Intentional اللي هو by patient himself, arise from the belief, attitude, and expectation that influence patient motivation to begin and persist with the treatment regime. يعني يعتمد على الشخص نفسه. هسه نجي الى نقطة اخرى اللي نصيح لها concordance، واللي تعني لنا patient doctor relationship او patient doctor negotiation to reach the final treatment regime that accepted by the patient. هنا احنا concordance الفكرة منها انه انت تطرح كل ال benefit يعني and risk of each treatment strategy to the patient and make the patient decide which is best for him. هنا ما يعني يكون احنا as a doctor ما push the patient, don't push the patient to take a decision. على الرغم من انه يعني قد ال patient انه ما يختار الشيء اللي انت تشوفه انه انسب له. يعني انا اشوف انه فلان دواء مثلا هو is of choice، this regime is regime of choice، لكن ال patient قد انه يرفض هذا، انه يختار and refuse this regime. السلام عليكم شباب، قطع النت عندي واستوى، يلا رجع. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، ماكو مشكله. ما اعرف بالمحاضره مال احنا كنا بال compliance، adherence، concordance، مو صحيح؟ ايه دكتور. اخر شيء وين وصلنا وانقطع يومكم؟ Slide 28، okay. مثل ما قلنا، concordance هي negotiation between patient and doctor over treatment regime، انه شوكت نوصل الى، يعني انه يصير مفاوضات ما بين الطبيب والمريض الى انه نوصل الى treatment regime اللي راح يقتنع بها ويحددها patient. Patient belief and priority are respected. Patient is active in making decision. الفكرة منها انه achieving concordance lead to better adherence. ليش؟ لأنه patient involved in، راح يكون هو part of taking decision. Patient belief, expectation, lifestyle and priorities كلها راح تؤخذ بنظر الاعتبار. Barrier to adherence كلها راح يعني قدر الامكان انه راح تضمحل وتنحل هاي المشاكل وال barrier. Promote patient trust and satisfaction with care، ايضا راح يزود لانه راح يصير نقاش ويا الطبيب، راح يساعده الطبيب انه يوضح له هواي امور، وبالتالي راح يصير عنده satisfaction. Toward concordance in prescribing: define a problem, clearly specify problem, taking in your own and patient view, convey equipoise, make it clear that there may not be set opinion about which treatment is best, describe treatment option and consequence of no treatment, provide information in preferred form or format, sorry، انه نعطيه information and وخصوصا written format حتى ما ينساهن. Check patient understanding of option، انه نرجع نشيك انه شنو اللي افتهمه، شنو اللي وصل لك من معلومات. بعد elicit patient concern and expectation، شنو اللي تتوقعه انت من هذا ال treatment regime واهتماماتك انت بهذا الرجيم، شنو اللي تريده. Ascertain patient preferred role in decision making, defer if necessary, review needs and preference after patient had had time for consideration with family, friend. يعني انه مو بالضروره انه ال patient راح take a decision in this session. ممكن انه يقول لك انا احتاج وقت، فيقول له okay، اخذ وقتك، اخذ ذني المعلومات وياك وشارك هاي المعلومات ويا الاشخاص اللي يعنوك، ووراها ممكن انه نقعد احنا مره ثانيه وممكن نسوي modification بالاشياء اللي انت تريد. Review decision after a specific time period، ورا فتره ايضا نشوف مثلا treatment regime مالتنا، مثلا طينا نعطي مثلا 5 ايام او اسبوع، نقول ورا اسبوع مثلا ممكن نشوفك، وراها انه انت ورا الاسبوع ايش قد مثلا تسوي assessment انه ايش قد انت التزمت بهذا الرجيم، وهل هو فادك فعلا، لو ما فادك. لانه ممكن انه يغير الى another regime. Tension toward concordance that does not address medication taking. يعني ما راح يوثق لنا انه هذا المريض لو راح ياخذ ال medication لو لا. Tension between evidence-based medicine and patient choice. وهنا كنا نحترم ال patient choice على الرغم من انه قد يختار اشياء بعيده عن ال evidence-based medicine. Individual right and responsibility ايضا. هنا نكون احنا خلصنا هذه المحاضره مال الاسبوع الثاني، عفوا، مال الاسبوع الثالث. وهنا هاي راح نبلش review، rapid review، ونركز على الاشياء المهمه للمحاضره الاسبوع السابع، اللي هي psychological approach and intervention. Methods, techniques derived from many different branches of psychology, experimental work on learning, remembering, thinking, developmental stage, motivation, and skill acquisition. Last 14 years, distillation to new and briefer form of therapy. بمعنى أنه هذا ال psychotherapy، العلاج النفسي، تطور كلش هواي خلال ال40 او 50 سنه الاخيره، الى ان وصلنا الى مرحله انه يكون briefer form of therapy، انه يكون كلش مختصر ومركز. There is a lot of psychotherapeutic approach، لكن احنا راح نركز على ثلاث نقاط، اللي cognitive behavioral therapy, psychodynamic therapy and humanistic therapy. Cognitive behavioral therapy، هنا الفكرة من عنده انه هو شمل لنا شغلتين، شمل لنا موضوع ال cognition theories and behavioral theories in treatment principle. وهنا هذا الموديل اللي موجود انه thoughts affect feeling and affect behavior and behavior affect feeling and thoughts and feeling affect thoughts and behavior. يعني feeling, thoughts and behavior all affect each other. Cognitive behavior therapy core principle all assume that internal process, cognition, mediate behavioral change, so that any person behavior is shaped not just by situation, event, but also by interpretation، إنه فهمه وإدراكه للوضع. Cognitive behavior, emotion are interrelated. Derived from basic behavioral and cognitive principle. Behavioral، مثل ما نعرف، shaped by classical conditioning, operant and social learning. Aaron Beck يقول انه importance of early thoughts pattern, schemata. مثل ما قلنا انه ال schemata هو كل شخص عنده فد خلينا نقول شلون مثل ال boxes in his mind لكل موضوع من مواضيع الحياة، وهاي ال schemata بها هاي المعلومات and frequently updated. مثل ما ضربنا مثلا، اذا تذكرون، موضوع البيبيه، من نقول بيبيه فرأسا يجي ببالك انه مرأة كبيرة السن، شعرها ابيض، لابسه شيله، الى اخره. فهاي schemata ممكن انه تتطور. فهنا importance of early thoughts patterns, schemata, logical error of thinking, problem when thinking style too rigid and resist adaptation, problem when a critical incident contradict belief. من يصير صراع ما بين الأشياء اللي انفرضت وما بين الأشياء اللي مؤمن بها. Thought behavior feeling cycle, trigger. مثال انهم نشوف ترمون كلب يتهجم عليك متوحش، فانت ال thought اللي بالك it will be bite، انا راح انعض، فال feeling راح يصير fear، dry mouth، palpitation، sweating، وال behavior راح يصير انه running. Therapeutic goal: collaborate with client to modify negative irrational thoughts, reality test thinking, and develop more adaptive thought. By doing so, shape behavior positively, focus on here and now, less interest in developmental history and developmental of insight. وهي أكثر نقطة مهمة اللي تميز لنا cognitive behavioral therapy من باقي ال therapy، from other therapies، انه هي focus on here and now، ركز الاشياء انه هسه شنو الفكرة اللي عندك وشنو ال behavior اللي موجود، ما لي علاقة انه شلون صار ومنين اجى وشنو الاساس مالته. اللي هذا انه شلون صار ومنين اجى وشنو الاساس مالته، اللي هذا راح يركز لنا عليها psychodynamic therapy. Technique in cognition education: detailed explanation، discussion، monitoring of thoughts، behavior، feeling. هنا نحتاج احنا يسموه له thought diary، thoughts diary اللي هو مذكرات لل thoughts وال emotion اللي راح يحس بيها لكل thought تصير او لكل موقف راح يمر به هذا الشخص. Examining challenging negative thoughts through question and rationalization. Reappraisal of situation، نعيد تقييم الموقف او نعيد ترتيب ال situation. Cognitive restructuring، cognitive rehearsal of coping with different situation. هنا الفكرة من ال cognition، يعني احنا لو ضربنا مثل انه انت واقف واجى زميلك مر قدامك ما سلم عليك، فهنا شنو اللي يجي ببالك؟ قد انه يجي ببالك انه هذا الشخص ما منتبه، فتروح الموضوع كلش عادي، ما يصير عندك اي reaction. قد انه يجي ببالك انه هذا الشخص متكبر، او انه والله قبل كم يوم صار الموقف الفلاني وهسه هو ما جاي يسلم علي، فانت اولا راح تضوج، بنفس الوقت بعد من تشوفه مرة ثانية لا تسلم عليه ولا تحط عينك بعينه. قد يجي ببالك انه هذا الشخص قد يكون انه دايخ، مسطور، عنده فد مشكله، وبالتالي انت راح تروح وراه وراح تجره من ايده، تقول له: ها فلان، خيرك؟ هو ماكو شيء؟ اكو شيء اذيك؟ سولف لي، اقدر اساعدك بشيء؟ شوف، هسه احنا اعطينا مجرد simple event، اعطينا 3 possible thoughts عليها، وهي ممكن بعد اكثر، a lots of thoughts. فهذا هو موضوع ال cognition. فاحنا من نغير ال cognition راح يتغير ال feeling وبالتالي يتغير ال behavior. Technique بال behavioral: gradual exposure to fear situation. هنا اكثر شيء نستخدمها بشغله الفوبيا، بشغله ال obsessive، وسواس قهري، دول obsessive مال طهارة ونجاسه او بقية obsessiveness. Target setting and activity scheduling، reinforcement and reward، behavior experiment، role play and modeling، لان كلهن تكنيك يستخدمون بال behavioral therapy. CBT applied، وين نستخدمه؟ Depression، anxiety وخصوصا phobia، obsessive compulsive disorder، generalized anxiety disorder، زين، eating disorder، hypochondriasis اللي هو الخوف من الامراض، واللي هسه هو كلش common هسه بالوضع مالتنا بسبب pandemic of corona، انه a lot داخلين ب fear انه مجرد قح، ها والله انا بي فلان شيء، او واحد قح قدامه او واحد عطس قدامه، راسا يقول انا تمرضت، انا انصبت، اني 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 الى اخره. Psychotic symptom، وهنا نحتاج انه بال psychotic symptom كان انه رايح ال abnormal belief ورايح ال hallucination، وايضا يفيدنا بال sexual dysfunction. Suitable for whom؟ Patient keen to be active participant، انه هو يعني عنده القابلية انه يكون active participant who can engage collaboratively، those who can accept model emphasizing thoughts and feeling، those who are to articulate their problem and are particularly seeking solution rather than، يعني الاشخاص اللي هم. active ويدور حل فعلي rather than انه هو مجرد قاعد وساكت ويريد يكون happy. Limitation انه findings of efficacy usually derive from homogeneous population, limited comorbidity delivered by، لازم انه اكو practitioner، يعني specialist، انه يعطينا هذا، يسوي لنا هاي ال session. واذا كانت القضية كلش complex، لانه هو يركز على here and now, focus on specific problem. اذا كان انه الموضوع كلش complex، فهنا مو كلش راح تفيدنا، لانه كون نجزء هذا ال complex problem، كون نجزئها الى اجزاء، وكل جزء كون نشتغل عليها حتى نوصل للنتيجه. Psychodynamic، الفكرة انه احنا اي شيء نتعرض له واي شيء كنا نتمناه يصير وما صار، وكل الاشياء اللي احنا مرينا بها خلال حياتنا، هي موجودة بال unconscious mind، بالعقل الباطن. لذلك هنا importance of unconscious mind as well as conscious thought and belief. بس هي الفكرة انه التركيز على unconscious mind. Patient use of defense mechanism to minimize psychic distress. مثل ما قلنا انه احنا عندنا ال id وال ego وال super ego. ال id ما له علاقة بال reality ويريد كل الاشياء، يعني الانا الانانية يريدها right now. ال ego اللي هو كلش ملتزم بال reality وهو موجود حتى ينفذ اوامر ال id، ونفس الوقت ال super ego هو مسيطر عليهم اثنيناتهم ويتبعهم اثنيناتهم. مثلناها انه ال super ego هو الاب، والايجو هو الام، وال id هو الطفل اللي يهوس عليهم. فمن هاي الهوسه، اكثر شخص، يعني الطفل يهوس على الام ويريد شغله، والاب ما يرضى انه يسوي له اياها، فاكثر شخص يتاثر هو الام اللي هو الايجو، وهنا يحتاج defense mechanism حتى يحل ال stress اللي هو به. Defense mechanisms sometimes promote unhelpful symptom and behavior, themselves causing distress. احيانا طبعا defense mechanism تنقسم تقريبا الى 30، تنقسم الى mature, immature, neurotic, psychotic الى اخره. فهي اكو defense mechanism كلش حلوة ومساعده. مثلا انا مريت بفد ظرف معين وتجاوزته، وادري انه هذا الشخص اللي يمر بهذا الظرف ايش قد يحس بالم، فاني ابدا اشوف كل شخص يمر بهذا الظرف اروح اساعده واخليه يطلع من هذا الشيء. فهذا واحدة من ال defense mechanism، فهذا شيء كلش جيد. لكن احيانا defense mechanism تخلي الشخص انه تأذي الشخص بصورة او باخرى، مثل ال falling. هاي ماكو انه واحد يسمع روحه باستمرار كل ما يصير عنده مشكله، او انه use maladaptive behavior، او انه يصير عنده نصيح له suppression، اللي هو هذا اللي احنا هنا نركز عليه، انه مشكلة موجودة بالعقل الواعي فيسوي لها suppression، كبح للعقل الباطن، وبالتالي هي تبقى تاكل وتشرب بعقل الباطن. فهنا نحتاج psychodynamic therapy حتى نطلعها ونتعامل وياها. Technique premise to resolve the unconscious conflict that underlies symptom. Therapy explore feeling using experience of therapist and relationship. Attempt to enhance insight of difficulties and help incorporate painful previous experience. Suitable for whom? Interpersonal difficulty and personality problem of moderate to severe symptom. Capacity to tolerate mental pain. ليش؟ لأن احنا هذا الشخص من هو متهرب من هذا ال painful situation، واحنا راح نفتح كل الابواب ونطلع هذا ال painful situation مرة ثانيه، فاكيد راح يتعرض الى mental pain. Interest in self exploration. هسه هذا ال third approach, humanistic client centered therapy. No universal definition، rely on general counseling skill، بمعنى انه هذا ال humanistic هو اي شخص ممكن يسويه وباي مكان ممكن يسويه، اي شخص وباي مكان. Relies on general counseling skill، warmth، empathy، unconditional positive regard. هاي من تتعامل ويا الشخص المقابل. Can help coping with immediate crisis when already motivated and willingness to problem solve، اللي هو يشتغل ساعة الساعة. Suitable for whom؟ أكيد راح يكون يشتغل للأشياء اللي هي mild to moderate difficulties around life event، illness، loss. خوش، اشخاص اللي يفقدون اشخاص اعزاء عليهم، من يكون انه شخص اكتشف انه عنده illness معين، subclinical depression، mild anxiety، marital relationship problem، recent onset، انه the problem recent onset، less than one year. Which to choose؟ Where possible to refer comprehensive treatment service and access to range of treatment type، referral dedicated by. يعني شنختار يا علاج لهذا المريض؟ اكو شغلتين: according to problem، according to patient. According to problem، nature مالتها، chronicity، severity وال complexity، معقدة، بسيطة، شديدة، خفيفة، chronic صار فترة قليلة، وال nature مالتها. Patient، psychological mindedness، capacity to tolerate pain، preference for short or long term work. يعني عندنا ال cognitive behavioral therapy هي تعتبر من ال short term work، اللي هي تحتاج يعني about 6 session over 2 week، يعني 3 session per week، فخلال 2 week واحد يتجاوز الموضوع. ال psychodynamic لا، تحتاج about 4 to 6 months. اما ال psychoanalytic، التحليل النفسي، فتحتاج about 3 to 5 years to solve the problem. Conclusion: encourage range of psychological therapy, but fewer therapies are important and efficacious in managing different mental health problems and challenge to physical health. If in doubt, consult psychologist. شكرا جزيلا لكم، هنا نكون قد خلصنا المحاضرات. أسماء العلماء لا، مو حفظ، ما عدا الأسماء ال theory اللي مرتبطة بالعالم. مثلا من قلنا Ley hypothesis أو theory of cognitive model مثلا، هذا أكيد راح نحفظه، يعني إنه هاي هي theory مرتبطة باسم العالم. محمد حسين أنور خليل العطار يقول صار كل السلايدات. طبعا انت كل السلايدات ملزم بيهن، احنا دنسوي review ونركز على الاشياء اللي مهمه. احنا ما اختصر لك، بس انا لان انت كل السلايدات انت ملزم بيهن، وكل السلايدات انت المفروض قاريهن، بس انا اركز لك على المهمات. Any questions؟ السلام عليكم دكتور. عليكم السلام ورحمة. دكتور، عندي سؤال بس شوية يعني بعيد عن المحاضرة. نعم. دكتور، عندك معلومة انه يمتى راح نمتحن؟ لان شوية هسه احنا حاليا مرتبكين، يعني ما لحد الان ما منظمين جدولنا او شيء يعني. والله صراحة يعني اخبار متضاربة عن شوكت راح تمتحنون او لا، بس هو اللي الخبر اليقين انه راح تمتحنون مال الفصل الثاني بالبداية، ووراها تمتحنون مال الفصل الاول، ويصير بنظام ال open book، يعني حسب المعلومات اللي وصلتني. نعم دكتور. اما موضوع انه يفتحون كاميرا او تفتح كاميرا او كذا، ما اتوقع راح يصير للكل، راح يصير roughly assessment. مثلا يقول يابا حسين علي جاسم افتح لنا كاميرا، يابا حسين ناصر افتح لنا كاميرا، بس ما اتوقع راح يصير للكل، لانه ما راح تصير اكو سيطره. بنفس الوقت راح يضعف الانترنت عند الكل وما راح نحصل فد فائده من الامتحان. نعم دكتور، شكرا جزيلا. العفو. دكتور، لا زحمة، الموعد مال الامتحان الفصل الثاني شوكت؟ يعني ما هم معلوم، ما حددوه. هو يعني هو اتوقع يوم 26/7 او هيك، يعني حسب اللي سمعته، بس ما متاكد صراحه يعني. دكتور، هو 26/7 هذا من بداية الامتحانات، يعني احنا نمتحن من بداية الامتحانات واحنا بس هو يومين اكيد امتحان. انت تمتحن، يعني هو ما يقول لك 26/7 فانت امتحانك يوم 26/7، بس انت الفكره انه راح تمتحن هسه يوم 26/7 مثلا، راح تمتحن الفصل الثاني، ووراها مثلا فد 10 ايام او اسبوعين راح تمتحن الفصل الاول. ماشي. بعد اي سؤال شباب؟ زين، منو هسه اللي حاليا اللي دا يسوي control على هذا البث، يعني اللي هو عن طريقه صار ال link؟ بلي دكتور، أنا. علي صلاح حبيبي. بلي. بس سوي لي شو اسمه، لان انت عندك ال permission انه مال الحضور، انه تقدر تاخذ اسماء الحضور. بلي، يعني نسجل تعافية. حضور دكتور؟ اي والله. دكتور، ما احنا سجل مبلغين الحضور. وماكو حضور يعني. من مبلغ؟ يعني حتى دكتور عرفات هم ما اخذ حضور، ودكتور حافظ هم ما اخذ حضور. ها، اذا هيك okay، عادي، ما عندي مشكله. اي بلي، تمام. يلا موفقين ان شاء الله. الله يحفظكم دكتور. يلا. الله يعافيك دكتور. دكتور. وخلوا بالكم ترى يعني على اكثر الكل تنجح يعني، بس انتم شويه ركزوا، اهم شيء تركيز. دكتور، بس يعني حبيبي. الوقت من 26/7 يعني كافي؟ ما اتوقع كافي نلحق. شلون العفو؟ ما اتوقع نلحق نكمل المادة من 26/7. تلحق وتخلص وتصير سوالف. ماشي دكتور. يلا موفقين. شكرا. الله يعافيك دكتور. الله. في أمان.